Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu de Chris and Nona Gomez and family, Jose Pepe Hison, May Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, Dinida Garcia, Pauline Bis, at Paul Mariano. Special intention, Marie Malonzo, Ditz and Nita David and family, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, Emerito Barrera, at Federico Mandap. Para king malalagwang kapaldanan da ri Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Felipe at Corazon Fajardo, Pat Ahos, Rolly David, Rosario Di Marucut, Jeronimo Lazaro Jr., Eliza Reintulio, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Monica De Leon, Michael Alfaro, Charito Obsequio, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, at Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Sr., Alfredo Sr., Domingo Jr., Lisel, Natividad, Baby Tapnio, Shirley, Jesus, Jose Sr., Nelia, Mignon, Cathy, Arlene Portides, Luisa, at ding baldang kaladua king purgatorio. Mititipun la ding adua o atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo. Kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. At umpisa na ning office week, ne? Nya pangadi tala pu ring e gana-ganang mag-obra, mag-opisina, mag-umpisa ngeni. Bang kata bebe tayang matampang a pagmasusyan iti, aminan tala pa at sisian ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang mimung lunus at maragul a lugud kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituru king ing bie ning tau a layu king pibandian, nu pa man anti karakal iti, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamagyag kekaming idikil ing bie mi king pamanyapat mayap, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, magsaya kami king kasalpantayanan a mamagyag king kekaming pamisanmetung king beluan a ing kaimutan yang pagmulan ning pamisagsagan. Busan mung ing kekang banal a amanu ing maging alang likat ming sikanan. Papanatilian mu kaming metung king lugud a tatak ning bie mi. Saupan mu ke sanang misane anting metung a pamilya king ebanghelyong papasyag mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. King milabas a panaun, mete kayu uli ning kekayung kapanyalansangan at kasalanan. Tikyan yu kanita ing marawak nang ugali niting yatu, at pepailalam kayu king prinsipi ning karokan. Ing espiritung magari karing taung e mamintu king Dios. Makakayabe tamu kareti king panaun a milabas. Mibie-bie tamu agpang king marawak nang kapagnasan ning laman, at penusigan tamu ing marawak nang hilig ning kekatamung katawan at kaisipan. Inya king katutubu tamung kabilian, makakayabe tamu karing taung kamuan na ning Dios, kalupa ra ding aliwa. Dapot tutu ping dakal ing lunus ning Dios, at maragul ing lugud na kekatamu. Binyaya na katamu kang Kristo, kanitang mete tamu king uli ning kapanyalansangan tamu. Miligtas tamu uli na ning mayap nang pilubluban ning Dios, uli na ning kekatamung pangayagum kang Kristo Jesus. Mebie kayabe na karing banua. Depatan na iti ban karing daratang a panaun, apakit na ing alang sukat nang degulan ning keyang mayap a pilubluban king lugud a pepakit na kekatamu king kapamilatan nang Kristo. Uling king mayap nang pilubluban ning Dios, mengaligtas kayu king kapamilatan ning pamanalig yu kang Kristo. At ing kaligtasan a iti, pigkalub na ning Dios, at e ibat kekayu. Iti e uli ning kekayung dapat, inya e yu sukat magparangalan ing ninuman. Uling ing Dios ya ing linalang kekatamu. Lelangan na katamu king kapamilatan nang Kristo Jesus, ban idikil ing bie tamu king pamanyapat mayap, a sidya na na ning Dios keta pang minuna para kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Ing Ginu ya ing linalang kekatamu at bandi na katamu. Dalitanan mi ing Ginu, o meto yatu, king mitmung tula samban ye. Lumapit ko keya kambe ning masayang dalit. Kilalanan yu king ing Ginu ya ing Dios, ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu. Itamu ing balayan na at tupang papastulan na. Ding pasbul ning templu na kekayu lang luban, kambe ning kapasalamatan, at ding patyu na kambe ning kapurian. Pasalamatan ye layun purian, ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan pa man. Alleluia, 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 alleluia. Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie, ngana ning Ginu. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ngana kang Jesus ning metung a taung kayabe ra ding malda, "Maestro, yutus mu king kanakung kapatad, king ibie na kanaku ing dake ku king banding likwan nang tatang mi." Dapot pekibat na kaya, "Abe, nining tinuldu kanaku ban maging ukum, o ban pirakayan ku kekayu ing kekong mana?" At sinabi na karing sabla, "Mangilag kayu king sablang uri ning kasakiman. Uling ing bie ning tau ala yu king kayang pibandian, nu pa man anti iti karakal." Kanita, senita neng Jesus iting talimhaga, ing asikan na ning metung a taung mabandi mika masanting a pupul. "Nanung daptan ku?" nganang mengutang king kayang sarili. "Ala na kung pilulanan king kakung pupul. A, oyni ing daptan ku," ngana. "Lasakan ku ring kakung kamalig at mitalakad kung lalung mangaragul. Karin ku ilulan ing kakung pupul at ing sablang aliwa kung pibandian. At kaybat sabian ku king kakung sarili, 'Kaswerti mu, atyu na ngan keka ing sablang kailangan mu king makabang panaun. Inya magpainawa na ka mu, mangan, minum, at magsaya.' Dapot ngana ning Dios kaya, 'Mangmang, king bengi mu ring iti mate ka. Kaninu mipunta ing pibandian a tinipun mu?' Makanyan, nganang Jesus, ing kararasan da ring taung titipun pibandian para mu king sarili ra, dapot e la mabandi arapan ning Dios." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Malapit na po yung All Saints Day tsaka All Souls Day. Hindi ko alam kung ganito yung dahilan kung bakit inilagay itong ating pagbasa ngayon ng Liturgical Commission, no, na inilagay sa malapit ng November 1st ang paggunita sa lahat ng yumao, no? Kasi dito, sa talimhaga ng Panginoon, ito yung isang magsasaka na nakaani ng malaking ani dun sa kanyang bukid, no? At hindi kakasya dun sa kanyang bodega. Kaya kailangan pa niyang ito'y gibain at gumawa ng panibago, yung mas malaki para kakasya yung mga ani niyang palay. Pero hindi na pala siya aabutan ng bukas, mamamatay na, no? No? Isang palaisipan po sa atin lahat ito, isang pagdinilay, ika nga ang kamatayan, eh, king Kapampangan, kalakbangan ya mu. At yung sinasabi dito sa sementeryo sa Betis, "Aku ngeni, ika bukas." Na, at di natin alam kung kailan ito darating, na, pero ito'y tiyak. Kaya ito'y isang malaking tanong sa atin kung ano nang ginagawa natin sa ating buhay, lalo na sa kayamanang ating naiipon, no? No, sabi rito naman, eh, sabi niya, ganyan, sabi ng Panginoon, ang kahahantungan ng mga taong nag-iipon lang ng kayamanan para sa sarili. Hindi sila nagiging mayaman sa harapan ng Diyos, no? At siguro po ito yung dito tayo dinadala ng Panginoon, na sa ating mga paggawa ng bagay-bagay, ika nga, eh, hindi lang yung sarili ang iisipin, kundi ang kapakanan ng iba. Ito pong ebanghelyong ito'y pinapaalala sa atin yung isang sikat na kanta natin, yung "Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang," no? Kaya anumang binibigay sa atin ng Panginoon, kayamanan man, talino, kakayahan, galing, dapat ito'y hindi lang magamit para sa pansariling ikabubuti, kundi ito'y kasangkapan natin para marami pang makinabang sa biyayang ito ng Panginoon sa atin. Isa pong tukso sa atin ang mag-ipon ng mag-ipon. At yan naman kasi yung isang pinauso sa atin o sinanay ng mga magulang natin, no? Yung mag-ipon ka kasi merong mga rainy days, no? Para nakahanda ka, no? So, kung paano po natin ibalanse yung sapat sa sobra-sobra, no? Kasi kung minsan dito po umaandar yung walang contentment, no? Walang contentment. Ilang bilyon ng pera, eh, gusto pa. Tapos, hindi pa magbibigay ng yung sapat na sahod sa kanilang mga trabahador, hindi pa inalagaan ng mga trabahador nila. So, kung paano po natin ibalanse yung sapat dun sa sobra-sobra at labis-labis na. No, ito rin po ay isang pinapaisip nitong ating ebanghelyo, no? So, hingin po natin sa Banal na Espiritu, naway matuto tayong makontento at buksan ang ating palad para anumang kaloob ng Diyos, ito rin ay mapakinabangan ng ating kapwa. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa ating mga kahilingan, tayong lahat na pinagkakalooban ng Diyos ng ikabubuhay natin. Hindi lang ito para sa ating sariling kapakanan, kundi tayo rin ang maging kasangkapan niya para maibahagi ito sa iba. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, pakiramdaman mo kami." Para king metung balayan ning Dios, sana mabiasa yang misane king bie, karing mabanding aral a yatad ning mayap a balita nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Para karing bansa, mananu na sanang mingat la king sablang kasakiman, king pibandian at kayupayan, at kalibe na niti, mabiasa lang makipara karing kalupa rang bansa, ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk tang laiko, politikal, pinansyal, at sosyal, kapilan man sana e la titipun pibandian para king sarili ra mu. Nune sumuyu lang mitmung lugud karing kapatad a tatarian da, ipanalangin ta king Ginu. Para king kekatang kapamisanan, sana mabiasa tang gumamit karing pibandian a makayatu, agpang king kaburian na ning Dios, at pagdulapan tamu ing pibandian e lilipas karing banua, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Ibpa, pakiramdaman mu sa ring kekeng panalangin, ituru mu keng mibili king kapanatagan ning bie karing kekang gamat, uling nung ala ka, ala keng arapat. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kaniting tinape at alak, babie mu kekaming pamangan ing kaladua at katawan. Ibayu na sana ing sikanan mi niting Eukaristia, at pagdalan na kaming masanting a kaisipan at pamikakatawan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man kaninu, Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulu, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo mete ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ing pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan mu ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ibpang mikakapatad, mipupugayan tamu ngeni ing kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nya ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung kimbiran na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami, pamangan mi aldo-aldo ngan, tuknangan mi, malan mi, nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Manalangin tamu.